Ӟечбуресь, студиын Светлана Оконникова. Эфирын иворъёсын адӟытонмы. Кайта Кун Кенешын ёросъёслэн нуналъёссы ортчылыны кутскозы, нош соослэн тӧроосы сессиосын ивортонъёс лэсьтылозы. Со сярысь ивортӥз Удмурт парламентлэн тӧроез. Владимир Невоструевлэн верамезъя, Кун Кенешлэн нуналъёсыз ёросъёсын но каръёсын радъяськыло ни. Соос пайдаен берытско, ог-огдэ валаны юртто. Бадӟым саклык висъяське ваньбур поттон удыслы но. Элькунлэн кивалтӥсьёсыз нимаз предприятиосы ӵем вуыло. Уженызы тодматско. Угось шаермы ваньбур поттонэн юн герӟаськемын. Кыӵе вытъёс лыктозы элькун бюджетэ? Соос, конечно, должны ужаны, и всячески ми соосты должны поддерживать карыны, соослэн мед луоз постоянно ужзы, заказъёссы мед луоз, соку и бюджет пополняться кариськоз. Отслеживать кариськом. Сыӵе практика вань, что глава ветлэ со предприятиосы, мон председатель луыса тоже ветлӥсько, и вот выль арын ӵемгес соосын пумиськыломы. Соослэсь проблемаоссэс тыршомы кызьы ке но, кызьы ке юрттыны, если вань ке милям возможностьмы. Элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв терроризмлы пумит элькун комиссилэсь кенешонзэ ортчытӥз. Со Выль ар праздникъёс дыръя кышкыттэмлыкез утёнлы сӥземын вал. Катрадлыкез утисьёс азе ужпум пуктэмын: терроризмен герӟаськем шукырес учыръёсын палэнтонъя ужрадъёс ортчытъяны, трос калыко интыосты пыр-поч эскерыса возьыны. Нимысьтыз саклык висъяно нимаз коркаосын микрорайонъёсты, паспортъя но миграция режимлэсь быдэсъяськемзэ чакланлы. Тылпулэсь утиськон ужпум озьы ик нырысетӥ интыын луыны кулэ. Калыкез кышкытлыклэсь утён — асьме азьын сылӥсь валтӥсез ужпум. Со понна праздник дыръя огкылысь кариськыса ужано. Котькудӥз аслаз интыяз азяз пуктэм ужпумез рос-прос быдэсъяны кулэ, пусйиз Александр Соловьёв. Россиын берло аръёсы бадӟым саклык висъяське калык кусыпъёсты радъянлы. Федерал ӧтчамлы вазиськоназ солы нимысьтыз инты висъяз Владимир Путин. Улосъёсын югдурез чакласа рейтингъёс лэсьтылӥсько. Вераны кулэ, Удмуртия ялан огсыр улӥсь регионъёс пӧлы пыре. Трос адямиос малпало, тӥни та ситуация сыӵе умой ке, со котьку но сыӵе вал, вань но котьку но сыӵе луоз. И со ас понназ сыӵе кылдэмын шуыса. Конечно, сыӵе ӧвӧл, ведь ми 20 ар, вот, йӧскалык политикая министерство только 20 арлэсь тросгес ужа татын. А кӧня асьме эшъёсмы, кинэн ми ӵош ужаськом, муниципал кылдытъёсын но, пӧртэм учреждениосын. Удмурт сям-йылолъёслы сӥзем эшшо одӥгез турмаршрут ужзэ мытоз Якшур-Бӧдья ёросысь Якшур гуртын. Шуркынмон толэзе отын культурая но туризмъя «Туклячиос» нимо центр усьтӥськиз. Туристъёслы пумитан сяна, юртын культура ужрадъёс но ортчылозы. Кыӵе вашкала сям-йылолъёс улӟытыны малпало туклячиос, таяз адӟытонамы. Туннэ Якшур муниципал кылдытэтэ пырись укмыс гуртъёсын огаз гинэ культура юрт ужа. Якшур гуртысь культура юртсэс кылем арын пытсазы. «Туклячиос» центр усьтӥськемен гуртын улӥсьёслэн одӥг интыын шулдыръяськыны луонлыксы кылдӥз. Турмаршрут яке но со коркаез нимамы, сыӵе ик муниципальный задание но соослы сётӥзы, обычной клублы сямен. Ну, малпасько, всё равно, наверно, туристический маршрутэн заниматься кариськозы шуыса. И али милям вот тани та нуналысен, та арняысен кутскыса, каждой нуналмы милям отын занятый, ваньзылэн лыкемзы потэ. «Туклячиос» центрысь ӧнерчиос ӵушконэн герӟаськем йылолъёсты улӟытон бордын ужаны малпало. Юртын ӵушконэз пужъятон мастер-классъёс радъяськылозы. Сое пӧртэм сям-йылолъёсын возьматыны кутозы. Юртсэс усьтон ужрадын корка пырон йылолэз возьматӥзы. Азьланяз малпанзы ӵушконэн герӟаськем вань вашкала обрядъёсты улӟытыны. Егитъёс со сямъёсты, йылолъёсты медам вунэтэ шуыса милям потэ. Соин ик, ну, ӧдъяськом возьматыны ӵушкон сярысь. Удмуртъёслэн ӵушконзы вордскем дырысенызы, кулытозязы, ӵушкон улоназы туж бадӟым инты басьтэ. Вот сое ми возьматэммы, сое возьматэммы потэ. Удмурт культураен тодматэм сяна, Якшур гуртэ вуэм туристъёсты пыштурын чаен но пыжиськемъёсын куно карозы. Перепечен сюдом, перепечмы луоз. Губиен, кубистаен луоз перепечмы. Али ӧнерчиос Выль арлы дасясько, юртсэс шулдырто. Центразы Выль ар шулдыръяськонъёсты ортчытыны трос мылкыд карисьёс вань ини. Ӵуказе ини «Дэмен» огазеяськонлэн Якшур-Бӧдья ёросысь ёзэтэз гуртъёсысь удмурт пиналъёс понна шулдыръяськон ортчытоз. Ӧдъяськомы тань тур маршрутмы усьтӥськиз ке, мастер-классъёс лэсьтылыны, пужыятыны ӵушкон, кызьы быгато соос, дышетъяломы ми соосты. Озьы ик ӧдъяськомы лэсьтыны тань Новый год бере классъёс дорамы курисько, соосты ӵортса мунёос. Туннэ шаерамы удмурт сям-йылолъёслы но выжыкылысь геройёслы сӥзем пӧртэм турмаршрутъёс ужало Шаркан, Грак, Эгра, Глазов, Кияса но мукет ёросъёсын но каръёсын. Якшур-Бӧдья ёросын таиз маршрут кыкетӥез. Мокшигуртэ вуылыса туннэ ву кузёен но кутлы пуктэм синпелетэн тодматскыны луэ. Светлана Оконникова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Лесоперация улсын полицейскойёс кат тӥясьёслэсь 200 кубометр нюлэс талазы. Со сяна, 20-лэсь уно техника ӝегатэмын. Ыштонъёс 1,5 миллион манетлэсь ятыр люкаськизы. Огъя 30-лэсь трос кат тӥян учыръёс шараямын, 24 адями кыл кутон улэ кыскемын. Тодады вайтомы, Выль ар азьын нюлэсо интыосысь сюресъёс вылын нимысьтыз патруль ужа ни. Со тырше тӥяса кыз карасьёсты шараян вылысь. Отчы ваньзэ-ӧвӧлзэ 200-лэсь трос нюлэсчиос пырисько. Соослы юрттӥсько полицейскойёс. Катэз тӥяса писпу корам понна штрафъёс пичиесь ӧвӧл. Кыз корам понна нимаз адями 3-4 сюрс манет тыроно луоз. Предприятилэн но огазеяськонлэн кивалтӥсьёсызлы 20 сюрсысен 4 сюрс манетозь. Нош предприятилы яке огазеяськонлы солэсь 10 поллы бадӟымгес. Солы ик ӧнерчиос улэп кызъёсты яратӥсьёслы базарысь басьтыны ӵекто. Ижкарын Выль ар праздникъёсы пиротехника пуштытъяны нимысьтыз интыос висъямын. Со лэсьтӥське кышкытлыкъёслэсь утиськонъя куронъёсты лыдэ басьтыса. Кар-ёросъёсысь кыӵе интыосын фейерверкъёс лэзьяны луоз, тодыны быгатоды Ижкар администрацилэн сайтысьтыз. Но ӧнерчиос али ик сак луыны курыса вазисько: пуштытъян арбериосты лицензиен вузкарисьёслэсь гинэ басьтоно. Соосын вузкарон радъяськыны быгатэ нимысьтыз магазинъёсын гинэ. Бадӟымесь шутэтскон огъетъёсын, урамъёсын фейерверкъёсын вузкарыны лэземын ӧвӧл. Куронъёсты тӥям понна кыл кутон чакламын. Выль арозь куать нунал кылиз. Туннэ вань ёросъёсын Выль ар кызъёс тылъёссэс ӝуатӥзы ини. Та нуналъёсы Тол Бабаез но Лымынылэз кылбуръёсынызы но кырӟанъёсынызы шумпоттӥзы Пичи Пургаысь сӧсыр пиналъёс. Празднике вуылӥз Анастасия Тутаева. Выль ар кыз яркыт тылъёссэ нимысьтыз Пичи Пургаысь сӧсыр нылпиос понна ӝуатӥз. Таӵе ужрад ёросын арлы быдэ радъяське. Пиналъёслэсь шудэн пачылам синъёссэс адӟыны тужгес но бадӟымез шумпотон но дунъет, шуо радъясьёс. Эту ёлочку нам помогли организовать Управление культуры, вот районный дом культуры. Подарками нам помогли депутаты Государственного совета, вот, и предприниматели. Было представление «Новогодняя сказка», сейчас хоровод у ёлки. Кыз котырын сылӥсь нылпиослэн арессы пӧртэм. Одӥгъёсызлы, кылсярысь, 5 арес ке, мукетъёсыз матысь дыре ини, быдэ вуозы. Озьы ке но, ваньзы Выль ар выжыкыллы оско. Анай-атайёс шумпотонзэс уг вато. Ӵапак таӵе огазеясь ужрадъёсын пиналъёссы тодматскыны но калыкен кусып радъяны дышетско. Антоша, кинэ тон туннэ татысь адӟид? Дед Морозэз. Эшшо кинэ адӟид? Снегурочкаез. А сцена вылын кинъёс вал? Инопланетъёс. Ми гуртысь трос-трос ум потаське но, тазьы калык пӧлы потаськом ке, со туж шумпотэ ке эшшо солы. Ну, милям мар вон, Выль арысь милемлы тазалык сяна больше номыр но кадь кулэ ӧвӧл. Тазалык. Тазалык нуналысь арысь ар мед юнмалоз. Умой мед луоз шуыса. Сӧсыр нылпиос понна ужрадъёс ортчытъянлы Пичи Пурга ёросын бадӟым саклык висъяське. Но, жаляса верано, гуртъёсысь ёрос центре вуыны котьку луонлык уг шеды. Оло, солы луыса но, таяз радэ ёросысь 138 нылпиос пӧлысь 30-эз гинэ Выль ар празднике лыктыны быгатӥзы. Аня Бородина празднике нырысьсэ вуиз. Мон туннэ Белочка дӥсяськи. Мыным Дед Мороз, Снегурочка карандашез кузьмазы. Мон Тол Бабайлы лэсьтӥ письмо, и мон дэрем кури. Пичи Пургаосын огдыре сӧсыр но секыт югдуре шедем нылпиос понна Выль ар кыз ӝуатскиз Якшур-Бӧдьяын. Та нуналъёсы таӵе ужрадъёс шаерысьтымы трос ас ёросъёсын ортчыны кулэ. Анастасия Тутаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.